Entre los mosquitos, el calor y los ronquidos no hay quien duerma. ¡Chema! ¡Al sofá! ¡Al sofá! ¿Qué pasa? ¿Al sofá otra vez? ¡Sí! ¿Te identificas con esta situación tan común? Los ronquidos, que muchas veces vienen acompañados por apneas, pueden hacer que no descanses bien y puede ser un problema también de pareja o social, porque la gente que duerma cerca tuyo no descanse bien. Ven a la charla Cero Ronquidos, donde te explicaremos cómo solucionar este problema tan común. Además, te regalaremos un diagnóstico gratuito de la gravedad de tu caso.